Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Таццяна Жданова і Арцём Пінчук. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме: Далучымся да юбілейнага вечара Уладзіміра Гасцюхіна, што прайшоў да 80-годдзя народнага артыста краіны. Даведаемся, чым сёлета будзе здзіўляць 33 мінская міжнародная кніжная выстава «Кірмаш». Паслухаем спевы Вялікага посту ў выкананні харавых калектываў на сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Пазнаёмімся з узыходзячымі зорачкамі дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 1 імя Ларысы Александроўскай на канцэрце, прымеркаваным да стагоддзя установы адукацыі. Завітаем на рэпетыцыю оперы «Набука» ў Вялікі тэатр Беларусі. Агучым палітру спектакляў 19 міжнароднага маладзёжнага тэатральнага форума «Марткантакт». Разгледзім пейзажы і нацюрморты Марыі Ісаёнак на персанальнай выставе майстра ў Нацыянальным мастацкім музеі. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. 15 сакавіка — асаблівая дата для нашай краіны. Сёння адзначаецца дзяржаўнае свята — Дзень Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Прынятая ў 1994 годзе, яна ўвасобіла ў сабе багаты гістарычны вопыт і мудрасць папярэдніх пакаленняў. Замацавала прававыя, палітычныя, ідэалагічныя асаблівасці дзяржавы і грамадства, дакладна вызначыла прыярытэты нацыянальнага развіцця. Штогод напярэдадні свята ў краіне праходзіць рэспубліканская акцыя «Мы грамадзяне Беларусі». Яе ўдзельнікі — 14-гадовыя юнакі і дзяўчаты, якія атрымліваюць у гэтыя дні галоўны дакумент у сваім жыцці — пашпарт грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Майстар сцэны і экрана. На гэтым культурным тыдні віншаванне з 80-годдзем прымаў і народны артыст Беларусі, заслужаны артыст Расійскай Федэрацыі Уладзімир Гасцюхін. Юбілейны вечар прайшоў у сталічным кінатэатры «Масква». Менавіта ў гэтым будынку некалі размяшчаўся тэатр студыі кінаакцёраў, у якім юбіляр служыць з 1981 года. Здесь театр был, который я открывал, первый спектакль, в котором я участвовал. И много-много, в общем, вот такого актерского пота я оставил. Blood, sweat and tears. Как раз и пот, и слезы, и любовь, все, в общем, здесь было. И это место для меня святое. За гады творчай дзейнасці яму ўдалося стварыць дзясяткі запамінальных вобразаў. Яго героі — гэта людзі, якіх лёгка ўявіць побач з сабой. Яны з характарам, жыццёвым досведам і ўласнымі прынцыпамі. Мусіць, менавіта таму карціны з яго ўдзелам працягваюць глядзець нават праз гады. Человек-легенда, живая легенда. И слава богу, что он у нас такой есть. И это действительно пример для нас всех пример того, как надо относиться к профессии, к кино, к театру, к зрителю, в конце концов. И, ну, дай бог ему еще долгих лет жизни и здоровья для того, чтобы радовать нас своими ролями. Учитывая то, что Владимиру Васильевичу поступают постоянно предложения о съемках в кино, он действительно остается очень востребованным артистом, и мы это видели даже по высоким оценкам и наградам на нашем международном фестивале «Листопад». Это уже громче тысячи слов. У яго фільмаграфіі гістарычныя і прыгодніцкія карціны, а таксама сучасныя серыялы. Народны артыст працаваў з такімі рэжысёрамі, як Ларыса Шапіцька, Мікіта Міхалкоў, Аляксей Балабанаў, Сяргей Бандарчук і Мікалай Бурляеў. На все, что я ему предлагал, он говорит: «Нет, ну что ты, нет, это не то, это». И все равно делал то, что нужно. Может, даже и не нужно было мне ему это говорить. Когда он уже готов, он оттуда, у него уже все. А я еще с чем-то режиссерским. Трудный был артист для меня, но я его очень люблю. Он для меня больше, чем артист. Он соратник. Афіцыйныя і творчыя віншаванні, прысвечаныя юбіляру і яго значнаму шляху ў мастацтве, гучалі са сцэны вялікай залы. Таксама гасцям вечара прадставілі прэм'ерны паказ фільма «Мой дзед». На 31 мінскім міжнародным кінафестывале «Лістапад» карціна была адзначана трыма ўзнагародамі, сярод якіх прыз за лепшую мужчынскую ролю ў ігравым фільме атрымаў Уладзімір Гасцюхін. Па словах рэжысёра Святаслава Уласава, сцэнарый чакаў свайго героя 10 гадоў. Пусть я буду, наверное, немного субъективен, но это правда его лучшая роль. По многим причинам. Во-первых, он родился на Урале. Его детство, его юность – это все то, что мы снимали. И когда он прочел сценарий, он сказал, что это сценарий про него. «Мой дзед» — апошняя праца Уладзіміра Васільевіча, фінал вялікага этапу яго жыцця і вельмі дарагая для яго работа. Это реальная история, что я всегда любил. История про людей. Она человеческая, она семейная, она трудная, она очень жесткая подчас. Но вот то, что в моей традиции, то, что мне всегда было интересно исследовать и работать. И это очень дорогая работа. Я почему-то так решил, что вот это, ну, как бы хорошая точка моей биографии актерской. Жывое слова мудрасці духоўнай. У Мінску па блаславенні мітрапаліта Мінскага і Заслаўскага Веніяміна, патрыяршага экзарха ўсяе Беларусі, на гэтым тыдні прайшлі ўрачыстасці, прымеркаваныя да Дня праваслаўнай кнігі. Цэнтральнай падзеяй свята стала канферэнцыя ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі «Асвета беларускіх зямель праз праваслаўную кнігу. Юбілейныя даты беларускай праваслаўнай царквы». Яна аб'яднала святароў, прадстаўнікоў міністэрстваў, Саюза пісьменнікаў Беларусі, вышэйшых навучальных устаноў, дзеячаў навукі і культуры, а таксама супрацоўнікаў публічных дзіцячых і школьных бібліятэк краіны. Каждый год у нас бывает по-своему, преподает мысли для размышления на эту тему. Вот, но все года имеет и нечто общее, привлечь внимание современного человека к тому, чтобы читать ту духовную литературу, которую читали предыдущие поколения и черпали из нее много доброго, полезного, вечного. Ад маштабных гістарычных і культурных выданняў да сучаснай прозы, дзіцячых кніг і інтэрактыўных пляцовак. Сталіца рыхтуецца сустракаць 33-ю Мінскую міжнародную кніжную выставу «Кірмаш», што пройдзе з 17 па 22 сакавіка. Сёлета яна будзе прысвечана 35-годдзю СНД. Акрамя таго, яе тэмай стане і год беларускай жанчыны. Пра праекты, што пройдуць у межах кніжнага свята ўпершыню, тэмы, што абмяркуюць літаратары падчас міжнароднага сімпозіума «Пісьменнік і час», а таксама якімі падзеямі будзе напоўнены сёлета Дзень Рэспублікі Беларусь на кірмашы, у наступнай размове. Денис Владимирович, здравствуйте. 33 – символ творческого самовыражения, таланта, энергии, вдохновения. Вот эти магические свойства числа оправдывает 33-я Минская международная книжная выставка-ярмарка? Наверное, 33 – это цифра, которая говорит о стабильности, которая говорит об авторитете этого мероприятия. И, наверное, я без ложной скромности здесь с гордостью скажу, что те гости, которые приезжают к нам, они планируют участие в нашей выставке-ярмарке задолго. Уже в прошлом году, по окончанию 32-й выставки, когда наши коллеги из разных стран уже говорили и подтверждали, что мы в следующем году будем обязательно. И мы видим в этом году интерес, они заявляются, они приезжают, многие пересматривают объемы своих стендов, и это радует. Опять же, по просьбам, выставка будет работать на один день больше, чем в прошлом году. Поэтому с учетом интереса, с учетом программы, с учетом того, что мы расширяем деловую часть, мы сегодня стараемся как можно больше тем затронуть и пригласить специалистов в разных направлениях для того, чтобы они на полях выставки смогли пообсуждать интересующих вопросов. Соответственно, под них готовим в том числе и спикеров, специалистов, профессионалов, которые откроют какие-то определенные секреты, а нашим производителям, книгораспространителям, издателям будет интересно это и будет понятно, как дальше себя позиционировать на книжном рынке нашей страны. Сразу два события определили направление выставки: 35-летие СНГ и Год белорусской женщины. Какие мероприятия будут отвечать этим темам? Все государства-участники СНГ будут представлены на выставке, и презентации, страновые презентации будут абсолютно по каждой стране. В том числе и ряд программ совместно с исполкомом СНГ. Это презентация наших проектов, но посвященных СНГ. Сейчас уже печать заканчивается очень, на мой взгляд, шикарного издания «Сказки народов стран СНГ». Это Красочное, яркое, очень хорошо иллюстрированное издание, которое будет презентовано. Мы перевели на языки стран СНГ Купалу, Колоса и Богдановича, и тоже презентуем эту книгу. Дальше мы обратились в Белорусский союз женщин, нашли там полностью поддержку и понимание. И у нас на протяжении всех дней выставки будет работать специальный стенд, посвященный Белорусскому союзу женщин, Белорусскому году женщины. Скажите, а какие показатели говорят об успешной реализации целей и задач выставки? В прошлом году выставка была 4 дня, и уже на третий день многие распространители, которые работали на стендах, продавали свою книгу, уже остались без книги. Как вам такой показатель? Конечно, это посещение с каждым годом увеличивается, люди едут. Второй показатель, наверное, это количество экспонентов. В прошлом году их было около 500, чуть больше 500. И мы даем возможность на центральной сцене практически каждому желающему, кто заранее оформит заявку, проговорит тему, дать возможность презентации. И этим тоже очень многие пользуются, особенно издатели, и везут своих авторов. Еще такой очень важный показатель — это то, что наша выставка минская, она в пуле книжно-ярмарочных мероприятий на постсоветском пространстве и занимает лидирующие позиции. Она на сегодняшний день как такая визитная карточка или как показатель качественного отношения к своей работе. То есть когда производители либо издатели говорят о том, что мы участвовали в Минске на выставке. Традиционно в рамках Минской книжной выставки-ярмарки состоится международный симпозиум «Писатели. Время». Что обсудят литераторы мира в этом году? Это тема искусственного интеллекта, это тема популяризации книги, это тема по работе с молодежью, потому что в любом случае цифровизация, она никуда не уходит, и это понимают в том числе и писатели. И, конечно, это будет отражено в том числе и вот в этих встречах, каким образом сегодня писательской общественности, издателям, соревноваться или конкурировать, или наоборот найти точки соприкосновения вот с этими новыми, ворвавшимися в нашу жизнь информационными технологиями. А какими событиями будет наполнен в этом году День Республики Беларусь на ярмарке? Это будет первый день работы выставки, этой презентации не только книг, но и стендов, и предприятий, организаций, ну и, конечно же, писателей. Плюс еще те мероприятия, которые выйдут уже непосредственно в учреждения образования, учреждения культуры. Поэтому день, страновой день наш, да, то есть День Республики Беларусь, он будет самым главным, он будет первым. Часам музыка гучыць як малітва. Яна не патрабуе гучных слоў і не шукае вонкавага бляску. Яна звяртаецца непасрэдна да душы. У дні Вялікага посту асабліва ясна адчуваецца гэта ціхая, засяроджаная прыгажосць духоўных спеваў. Музычнае разважанне пра ўнутранае ачышчэнне гучала на гэтым тыдні на сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Там адбыўся традыцыйны харавы канцэрт «Спевы Вялікага посту. Час пакаяння». У гэтым годзе праект адзначае свой першы юбілей 5 гадоў. За гэты час у ім паўдзельнічалі розныя прафесійныя і аматарскія хоры. Чарговая сустрэча музыкантаў адбылася па благаславенні Веніяміна, мітрапаліта Мінскага і Заслаўскага, патрыяршага экзарха ўсія Беларусі. Звучит чистый голос, как совершенство, как совершенное творение. То есть голос — это как часть вот этого вот человека, созданного по образу и подобию Божию. То есть никаких нету приспособлений, то есть только человеческий голос. И, наверное, этим ценный православное песнопение, что хор может звучать как орган. Также потрясающе благозвучно, наполнено. И вместе с тем вы слышите каждое слово, то есть ничто вас не отвлекает. Вот, мне кажется, что в этом, наверное, уникальность православных песнопений, что они в основном звучат акапелла. Госці вечара спевы Вялікага посту, час пакаяння, маглі пачуць сачыненні, якія напісаны спецыяльна для гэтага перыяду, а таксама выконваюцца толькі ў гэты момант. Арганізатары хацелі, каб гучаў і сапраўдны царкоўны хор, і прафесіянальны. Кожны калектыў паказаў прыгажосць праваслаўнай музыкі. Можно прикоснуться вот чему-то настоящему, искреннему. И, конечно же, в первую очередь это возродить свою душу, да, потому что люди, которые впервые пришли в филармонию, услышали, к примеру, церковный коллектив, они потом хотят прийти в храм и услышать эти произведения в храме. И тем самым, конечно же, они приходят и к великому искусству, и, конечно же, к Богу. У праграме канцэрта былі прадстаўлены творы як класікаў, так і сучасных айчынных аўтараў. Але яны аб'яднаны агульным сэнсам духоўных тэкстаў, якія скіраваны на тое, каб даць душы магчымасць прыпыніцца ў імгненні і задумацца пра вечнае ў час Вялікага посту. Эта музыка настраивает на определенный лад, прежде всего подрастающее поколение. Очень большая предварительная работа предшествует этим выступлениям, потому что постичь смыслы молитвенных текстов вот этого периода церковных богослужений не просто даже взрослому человеку подчас, а с детьми проводится большая кропотливая работа, и мне кажется, это очень полезно для их духовного становления, для их творческого и профессионального роста обращаться именно к такой музыке. Удзельнікі фінальнага канцэрта праекта «Спевы Вялікага посту. Час пакаяння» атрымалі падзяку ад арганізатараў і, вядома, шчырыя апладысменты слухачоў. Сярод гасцей вечара можна было ўбачыць звычайных аматараў музыкі, а таксама тых, хто непасрэдна звязаны з царкоўнымі спевамі. Великопостные песнопения в православной церкви можно выделить вообще в особый пласт церковно-певческой культуры. Особая строгая настроенность, молитвенность этих песнопений обусловлена тем, что пост является временем особого духовного напряжения, особого духовного подъема. Вместе с этим они дышат глубокой торжественностью и тем самым привлекают ценителей искусства даже больше, чем песнопение рядового, обиходного, обычного круга. Такім чынам, спевы Вялікага посту далі магчымасць адчуць атмасферу часу пакаяння, у якім зараз знаходзяцца вернікі. Таксама ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі выступілі «Узыходзячыя зорачкі» дзіцячай музычнай школы мастацтва нумар 1 імя Ларысы Александроўскай. Канцэрт прайшоў у рамках святкавання стагоддзя установы адукацыі. Зараз у школе навучаюцца каля 700 будучых музыкантаў. Многія з іх ужо лаўрэаты рэспубліканскіх і міжнародных конкурсаў. У будучым салісты дзяржаўных аркестраў або выкладчыкі музычных устаноў краіны. Пазнаёміўся з юнымі выканаўцамі і творчымі калектывамі і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Першапачаткова ў дзіцячай музычнай школе мастацтва нумар 1 было ўсяго два аддзяленні: фартэпіяннае і струнасмычковае. Сёння тут навучаюць ігры больш як на 25 інструментах, і сёння мы іх пачуем у суправаджэнні прафесійнага аркестра. Для святкавання стагоддзя школы імя Ларысы Александроўскай вялікім канцэртам у філармоніі спатрэбілася шмат рэпетыцый з Дзяржаўным камерным аркестрам Рэспублікі Беларусь, каб, напрыклад, аднавіць з дзіцячым хорам «Прыма» і узорным хорам «Тоніка» песню 50-х гадоў «Ляціце, галубы». Кіраваў працэсам заслужаны артыст Расійскай Федэрацыі Яўген Бушкоў. Нас, конечно, очень объединяет еще и территориальное соседство. Потому что не успеваем мы выйти из здания филармонии, как мы сразу попадаем как раз на дорожку, ведущую к первой музыкальной школе. И по большому счету я хочу сказать, что эта близость, наверное, не случайна, потому что вот наше сегодняшнее сотрудничество – это замечательный результат тех давних, заложенных еще в 926 году традиций, когда в молодой советской стране тогда было невероятное внимание оказано именно воспитанию нового поколения музыкантов. Адна з найстарэйшых адукацыйных устаноў нашай краіны да 1979 называлася Цэнтральнай дзіцячай музычнай школай горада Мінска, а пасля ёй было вернута імя народнай артысткі СССР Ларысы Александроўскай. Прыма Вялікага тэатра доўгія гады апекавала школу, а сёлета ў філармоніі, пакуль ішлі апошнія рэпетыцыі, пачалі збірацца цяперашнія настаўнікі, выпускнікі, навучэнцы і іх бацькі. Алла Иосифовна, скажите, ваша школа носіць імя Ларысы Александроўскай. Што значыць гэта для вас? Мы очень гордимся тем, что в названии нашей школы есть имя легендарного человека, который не только прославил Беларусь, который не только был профессионалом своего дела и легендой белорусской оперы, но также это был человек, благодаря которому наша система музыкального образования сложилась вот в такой прекрасной комплексной системе. Скажыце, а што школа ўяўляе сабой сёння? Вот, бо зараз мы бачым, як на сцэне рэпеціруюць цяперашнія навучэнцы разам з аркестрам. Ну, сегодня школа – это прежде всего очень большой творческий коллектив. Коллектив, который объединяет преподавательский состав, детский состав и, конечно же, родители этих детей, потому что обучаться музыке и быть в стороне от музыкального образования родителям невозможно. У канцэрце «Узыходзячыя зорачкі» выступілі лепшыя вучні і калектывы дзіцячай музычнай школы мастацтва нумар 1, у тым ліку стыпендыяты спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Усяго за перыяд працы спецыяльнага фонда стыпендыямі былі заахвочаны 33 навучэнцы школы, якія граюць на самых розных інструментах, ад клавесіна і раяля да ксілафона і марымбы. Маримба – это на самом деле очень непопулярный инструмент, то есть его мало кто знает, но он очень красиво звучит, он очень приятно играть на нем, и красивые произведения написаны. З ударнымі інструментамі працуе настаўніца Аляксандра Ганькова, і яе вучні маюць вопыт выступленняў на розных пляцоўках горада, як сольна, так і ў складзе ансамбля «Рымшот». Для многіх удзельнікаў канцэрта гэта было першае выступленне разам з аркестрам. Самых юных музыкантаў можна было пачуць у складзе ансамбля скрыпачэй малодшых класаў «Алегрэта», што ў перакладзе азначае «вясёленькі», зусім як настрой калектыву пад кіраўніцтвам Ірыны Мухамедзьяравай у гэты вечар. С недавних пор, но это уже, наверное, лет 10, как отдельный предмет, называется коллективное музицирование, ну а конкретно мой предмет – ансамбль скрипачей младших классов. У нас учатся дети первого, второго и третьего года обучения, но если есть у меня и дети, вот, допустим, которые еще подготовительного года, но они так как уже научились играть, то я их с удовольствием беру. Маленькія выканаўцы падрыхтавалі разам з камерным аркестрам вельмі разнастайную праграму ад класікі Баха і Моцарта да джаза. У гэтым дапамагалі і настаўнікі, сярод якіх выпускнікі школы і, вядома, выпускнікі Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі. Я пришла в 1995 году, я закончила Белорусскую государственную консерваторию и по распределению молодых специалистов попала в первую музыкальную школу. Директором тогда был Гуртатовский Владимир Петрович, и очень много педагогов, которые работали тогда, в то время, сейчас продолжают работу. И у них одна запись в трудовой книжке. Штотыдзень навучэнцы школы прывозяць дыпломы і ўзнагароды, як на днях 17-го міжнароднага конкурсу музыкантаў-выканаўцаў імя Саўшынскага ў Санкт-Пецярбургу. Юных лаўрэатаў Белдзяржфілармоніі пачулі Алесь Мойскі і Вераніка Ткаченка на гэтым культурным тыдні. Музычны дыялог, у якім кожная нота звернута да ўнутранага вопыту слухача. У Мінску на гэтым тыдні адбыўся канцэрт піяніста-віртуоза, народнага артыста Расіі Дзяніса Мацуева «Класіка і джаз». На сцэне Вялікага тэатра Беларусі прагучалі творы Людвіга ван Бетховена, Роберта Шумана і Пятра Іліча Чайкоўскага і джазавыя імправізацыі Дзяніса Мацуева. Класіка ў выкананні піяніста раскрываецца маштабна і выразна, а джаз дадае энергіі і ўнутранай дынамікі, ператвараючы праграму у суцэльнае мастацкае выказванне. Сцена – это самое великое, самое лучшее место на земле. Концерт – это терапия. Настоящая музыка – это терапия сейчас. В любой точке на земле, в это сумасшедшее время. Это то, что все невзгоды, все негативы остаются за стенами концертного зала. Ёсць музыка, у якой чуецца дыханне гісторыі, магутная, драматычная, поўная чалавечага запалу. Музыка Джузеппе Вердзі менавіта такая. Яна пакідае пасля сябе моцнае эмацыйнае рэха. 21 сакавіка на сцэне Вялікага тэатра Беларусі зноў загучыць «Набука», адна з самых маштабных і знакавых опер у спадчыне кампазітара. Гэта будзе трэцяя прэм'ера 93-го сезона. Драматычную гісторыю пра ўладу, свабоду і чалавечую годнасць прадставіць інтэрнацыянальная каманда на чале з італьянскім рэжысёрам Джанкарло дель Монака. Завітала на рэпетыцыю і пачула, як у яго інтэрпрэтацыі легендарная опера гучыць сёння, наша карэспандэнт Лізавета Лапіна. Біблейская гісторыя ў абставінах старажытнага Вавілона і Іерусаліма праяўляецца і на рэпетыцыі галоўнай прэм'еры вясны оперы «Набука». Як салісты вялікага тэатра ўжываюцца ў ролі, а таксама наколькі цяжка адчуць, а пасля і перадаць атмасферу Блізкага ўсходу тых часоў, даведаемся зараз. «Набука», ці інакш «Навухаданосар», з'яўляецца першым трыумфальным творам італьянскага кампазітара Джузеппе Вердзі, што займае асаблівае месца ў гісторыі сусветнай оперы. У 1842 годзе сачыненне ўпершыню прагучала ў тэатры Ла Скала ў Мілане. Новая пастаноўка легендарнай оперы стала трэцяй у рэпертуары Вялікага тэатра Беларусі. Упершыню да «Набука» калектыў звярнуўся ў 1999 годзе. Любімай многімі аматарамі дадзенага жанра стала пастаноўка 2010 года. Сёлетняя ж прэм'ера ладзіцца пад кіраўніцтвам італьянскага рэжысёра-пастаноўшчыка Джанкарла Дель Монака і яго асістэнтаў. Это будет такой очень хорошая психологическая драма, а поскольку мы знаем, что опера, да, это драма per musica, драма на музыке. Я думаю, что новым в этом всем является то, что мы в такой монументальной, и я думаю, многие великие режиссеры работали с этим материалом, то, что мы в этой истории хотим рассказать простую, человеческую, искреннюю историю. Паколькі акцэнт рэжысёрам робіцца на пачуццях, перажываннях і ўзаемасувязі персанажаў, кожнаму салісту важна ўжыцца ў ролю, на момант выступлення стаць сваім героем. Хтосьці стараецца знайсці агульныя рысы з персанажам, а кагосьці з ім звязвае падобная жыццёвая гісторыя. Так адбылося, напрыклад, з Дарай Гаражанка, якая выконвае партыю Фінены. Я в семье младшенькая, у нас с сестрой большая достаточно разница, и ей доставалось тоже все время за мной наблюдать, присматривать, а младшеньких балуют, и вот, наверное, это то, что объединяет меня с этой героиней. Іншай па характары і светапоглядзе выступае сястра Фінены Абігаіль. Партыя гэтай гераіні з'яўляецца адной з найбольш складанай для сапрана і лічыцца пікам опернай творчай кар'еры. Яна патрабуе бездакорнага валодання голасам, дынамікі, упэўненасці і яркага знешняга вобраза на сцэне. Выработать свой стиль, выработать свою подачу материала на сцене – это главная задача. Донести трагедию этой партии именно моей героине, потому что она не родная дочь Набука, но всячески она старается добиться расположения и в обществе, и своего отца, доказать, что она тоже любимая, что она имеет право на любовь. Неверагодна моцнай лічыцца і партыя вярхоўнага жраца іудзеяў Захарыі, які ўвасабляе духоўную стойкасць, мудрасць і непахісную веру. Каб перадаць унутраную моц прарока, абаронца свайго народа ў цяжкія для яго часы, саліст павінен валодаць глыбокім нізкім рэгістрам і здолець праспяваць шырокія эмацыянальныя фразы і малітвы. Это уже моя седьмая постановка. Много где это пел, эту партию. Причем зарекался это петь, потому что это самое тяжелое, наверное, для баса у Верди. Это ранний Верди. Он написал так высоко, что басу это всегда тяжело петь. Праз твор высвятляюцца тэмы кахання, нянавісці, адданасці, патрыятызму, глыбокай веры ў Бога. Але ж цэнтральна паўстае так званая праблема метамарфозы, ператварэнне ўнутранай асобы персанажаў, раскрыццё светлых бакоў іх душы. Так, галоўным у гэтым складаным і кровапралітным працэсе выступае вобраз самога асірыйскага цара Набука. У каждого героя есть, безусловно, свой момент переломный, когда он перерождается, переосмысляет происходящее, переосмысляет себя и свои взгляды. Ну, что касается Набука, это, конечно, сцена в четвертом действии, уже практически в конце спектакля, когда он прозревает и приходит к Богу. Пры раскрыцці душэўнага стану герою значнае месца на сцэне займаюць і дэкарацыі. Увогуле, Джанкарла Дель Монака ў пастаноўках выкарыстоўвае вялікі стыль. Он, в принципе, любит все такое статично, масштабно, очень красивое, чтобы это имело и визуал определенный. То есть, когда ты видишь большое полотно вместе с вот этими декорациями, которые погружают прямо в эпоху, это всегда очень сильно подкупает. У прэм'ернай пастаноўцы увага пераключаецца на дзеянні і час іх рэалізацыі. Ад часу падзей, дня ці ночы залежыць змяненне святла, выкарыстаныя колеры ў адзенні і дэкарацыях. Main inspiration of this. Set. Галоўным натхненнем для гэтай пастаноўкі з'яўляецца архітэктура Італіі другой паловы 19 стагоддзя. Натхненне ідзе ад гэтай паўночна-ўсходняй атмасферы. Мы пачалі з галоўнай часткі Мілана, якая мае незвычайную архітэктуру і звязана са сценамі, якія, я думаю, з'яўляюцца тыповымі для гэтага горада і таксама важнымі пры раскрыцці гісторыі. Сама опера «Набука» падымае праблему міласэрнасці як найвышэйшага закона быцця, пераадоленне заган, ганарыстасці і шчырага раскаяння ў грахах. Мне кажется, как раз-таки хорошо, что этот спектакль возвращается к нам в репертуар. И, ну, это лишний раз и лишний повод сказать людям: посмотрите вглубь себя, поищите ответ в том, что я могу сделать с собой, чтобы стать лучше, чтобы сделать этот мир лучше. Доўгачаканая прэм'ера легендарнай оперы «Набука», да якой старанна рыхтуюцца салісты, будзе прадстаўлена на сцэне Вялікага тэатра Беларусі 21 сакавіка. Завітаюць на яе, як і на гэтым культурным тыдні на рэпетыцыю, Лізавета Лапіна і Дзяніс Мордас. На гэтым тыдні міністр культуры Рэспублікі Беларусь Руслан Чарнецкі прадставіў калектыву Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы новага мастацкага кіраўніка. Ім стаў рэжысёр Дмітрый Акімаў. Мы абавязкова сустрэнемся з ім у бліжэйшы час і даведаемся ўсё пра яго стратэгію развіцця легендарнага тэатра. Галоўная тэатральная падзея гэтай вясны ўжо на парозе. З 20 па 27 сакавіка Магілёў 19 раз стане цэнтрам прыцягнення для аматараў высокага мастацтва і эксперыментальнай сцэны. Афіша міжнароднага маладзёжнага тэатральнага форуму «Март-Кантакт» у гэтым годзе прапануе 17 спектакляў калектываў з Беларусі, Расіі і Казахстана. Упершыню прадставяць свае работы 5 тэатраў-дэбютантаў. Пра спектакль, што распачне сёлетні форум, пастаноўкі, што прывязуць удзельнікі з іншых краін, майстар-класы і творчая сустрэча адной з самых яркіх і знакавых падзей у тэатральным жыцці не толькі Магілёва, але і ўсёй Беларусі у наступнай размове. Вероника, приветствуем вас. Показ, дискуссии, мастер-классы, призы – это всего лишь вершина фестивального айсберга. А с чего начинается «Март-Контакт» для организаторов? Начинается он, конечно же, с анализа предыдущего «Март-Контакта». Что было интересно зрителю? Потому что все, конечно же, вращается вокруг зрителя. За многие годы у нас выстраиваются определенные коммуникации с театрами. Проводится очень-очень детальная работа. Не успевает закончиться один «Март-Контакт», и ты уже живешь планами, видением того, как должен пройти следующий фестиваль. А как формируется фестивальная афиша? Зритель – это то, ради чего существует театр, и учитываются интересы зрителя, и, конечно же, разнообразие, разноплановые, разножанровые спектакли. Это и комедия, и трагедия, пластические спектакли, музыкальные спектакли. На фестивале в этом году 5 дебютантов. Как присоединяются новые участники к «Март-Контакту»? Кого-то ищем сами, кто-то находится сам. В этом году такая яркая пятерка представлена в нашей афише. Это Государственный драматический русский театр имени Достоевского из Республики Казахстан. Это Орловский государственный академический театр Тургенева. Пермский театр «Век жизни», Школа драматического искусства из города Москва и Смоленский камерный театр. Они приезжали к нам на гастроли, и мы были у них на гастролях в 2024 году. Но в форуме они у нас заявлены впервые, и вот они решили показать свой самый топовый спектакль «Пиковую даму», который, я уверена, вызовет большой интерес у публики. А кого из постоянных участников ждете на форум в этом году? Орловский театр юного зрителя «Свободное пространство» 10-й раз примет участие в нашем молодежном форуме. А что представляют в этом году на «Март-Контакте» белорусы? Беларусь в 2026 году представляет 6 театральных коллективов. Это 2 могилевских театра. Могилевский областной драматический театр представляет печальную комедию «Чайка». Могилевский областной театр кукол, спектакль «Путешествие», «Дон Кихот». Гродненский областной театр кукол представляет «Пиковую даму». И три театра из столицы. Это Белорусский государственный молодежный театр с постановкой «Шинель», Белорусский государственный театр кукол с постановкой «Хутор» и «Мастер Маргариту» представит Белорусский государственный академический театр юного зрителя. А какими спектаклями отмечена в афише форума военная тема? Это Ульяновский молодежный театр с спектаклем «Завтра была война» по Борису Васильеву и спектакль «Красавица» театра юных зрителей Брянцева из Санкт-Петербурга. Действие разворачивается в блокадном Ленинграде, где жительница спасает в зоопарке огромного бегемота. Пронзительная история о любви, самопожертвовании, да, и о том, как можно из тьмы двигаться к свету. А какие параллельные программы проходят в этом году в рамках «Мартконтакта»? В этом году наша программа дополнительно сопровождается творческой встречей и мастер-классом российского режиссера, кинорежиссера, театрального педагога Глеба Черепанова. 27 марта, в день закрытия форума, состоятся демонстрации спектаклей в рамках мастерской молодежной режиссуры. Значит, будет показано два спектакля. Это «Трамвай желания» в постановке студента Российского государственного института сценических искусств Александра Бухаринова и постановка «Ганди молчал по субботам» в режиссуре студента Белорусской государственной академии искусств Владислава Лущинского. Также каждый день у нас проводятся пресс-конференции, круглые столы, обсуждение предыдущего дня форума. В этом году у нас пройдет выставочная экспозиция до 31 марта, которая представлена работами из фондов художественного музея Масленникова. Называется она «Март. Живопись, графика, театр». Будут представлены картины Виктора Ольшевского и Анны Павловой. Они очень театральные, и приоткрою маленький секрет, некоторые картины при помощи артистов будут оживать. У Нацыянальным мастацкім музеі на гэтым культурным тыдні разгарнулася персанальная выстава Марыі Саёнак з майстэрні. У экспазіцыі прадстаўлены работы, створаныя мастачкай за апошнія 35 гадоў. Некаторыя з іх дэманструюцца ўпершыню. Большая частка твораў аўтара напісана ў майстэрні. Практычна на кожнай карціне можна ўбачыць інтэр'ер гэтай прасторы. Мастачка піша нацюрморты і пейзажы, абапіраючыся на прыроднае асвятленне. Здесь я чувствую вот себя, чувствую того вдохновителя, мою маму, которая вязала замечательные скатерти, которые я писала. Они всегда меня вдохновляли. Я когда вижу на столе скатерть, мне хочется писать. Зірнуць на гісторыю грамадства праз прызму моды прапануе наведавальнікам выстава «Два стагоддзі моды» з прыватнай калекцыі Тацяны Фядосавай. Яна таксама працуе ў галоўным храме мастацтва і ахоплівае амаль два стагоддзі развіцця касцюма. Праз сукенкі і аксесуары можна прасачыць эвалюцыю культурных і сацыяльных працэсаў з другой паловы 19 стагоддзя да нашых дзён. Кожнае дзесяцігоддзе раскрываецца праз характэрныя сілуэты, матэрыялы, канструктыўныя рашэнні і дэкаратыўныя дэталі. Вот это вот платье 1918 года, это батист, оно принадлежало прабабушке моей племянницы, она в нем в 1918 году выходила замуж. Обратите внимание, это батист, это мода, тонкая работа, и его сохранили. Яшчэ адзін праект Нацыянальнага мастацкага музея – выстава акварэляў і малюнкаў Юрыя Карачуна, прымеркаваная да 95-годдзя з дня нараджэння майстра. Заслужаны дзеяч мастацтва быў натурай творчай, не проста прафесійным мастаком, але і па сваім характары і сутнасці. На працягу 20 гадоў ён кіраваў мастацкім музеем, змяніўшы на гэтай пасадзе легендарную Алену Аладаву. Обращался прежде всего к графике в своем творчестве, причем у него есть и рисунки, и акварель. Вот акварель особенно, мне кажется, он любил и очень хорошо ее чувствовал. То есть у него такие удивительные красочные сочетания, удивительные переходы. И ему все время, ну, хотелось рисовать. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі выставамі, канцэртамі і юбілеямі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.